Mwami Imana yacu waraturinze, uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri iyi si ishaje, uraturinda ntitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo, inzitane n'ibibazo byinshi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda ntitwapfa. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Induru zumvikana mu isi yose, amarira no kuboroga kwinshi, nta ciza twakoze Mukiza wacu catumye uturinda nkaga, nta ciza twakoze Mukiza wacu catumye uturinda akaga. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Yesu nashimwe. Bene Data, turongeye kubaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Numva mu mutima wanje ko twaririmba uturirimbo dukorasi, tukaturirimbana tugasengana n'Imana. Ndazi ko hari ibihe byinshi abantu benshi bagenda banyuramwo, ugasanga ni ibihe biba bitoroshe, ni ibihe vyo kubabazwa, ariko Imana ikagenda irenganya abayo. Imana yo mu ijuru ntihabwa icubahiro, kuko Imana n'umukunzi wacu, kandi Imana ntabwo irobanura, nta namwe yigera irobanura ku butoni, canke ngo irabe ngo uyu ni umwana wa naka, ngo canke ngo uyu ngo ameze uku, canke ngo niko ya. Imana yo ikora nk'Imana nyene. Rero kenshi na kenshi hari igihe tuba twibagirwa, ugasanga umuntu hari ibihe byinshi umuntu aba yanyuzemwo, canke yaciyemwo, canke acamwo, Imana ikabimurenganya. Tuba dukwiye kuba mu bihe vyiza vyo gushima Imana. Rero nari numva nyene numva nashima Imana mu buryo bwo kuririmba, hama nkayikengurukira mu gusenga. Hari igihe nawe mwene Data, aho woba uri, nawe hari ivyo Imana yaragukoreye, hari ukwibuka, ukibuka ukugira neza kw'Imana, ukavuga uti reka mfate akanya nanje subiza amaso inyuma. Ndibuka umukozi w'Imana Dawidi, ngo aricara, yicara ahantu, ngo ariyumvira, ngo aravuga ngo nibutse imirimo, akibuka ibintu Imana yamukoreye, aribuka ukuntu yamukuye mu ntama, aribuka ukuntu yamutoranije mu muryango wabo, ari we yari umuntu asuzuguritse, ari we yari umuntu muto cane, akaba yararagira intama hariya mu shamba, yahuriyeho n'ibikoko vyinshi, yagwaye n'ibikoko vyinshi, yahuye n'intambara nyinshi muri ziriya ntama yararagira. Rero bene Data, harya hari ikintu Imana ni uko gusa iza igenda ihisha umuntu, hari impamvu. Kiriya gihe Imana ya Dawidi yaza kuragira intama, yabona ko atawe, yabona ko umengo arasuzuguritse, ariko imbere y'Imana yari umuntu akomeye. Haleluya, yari umuntu akomeye, kuko kiriya gihe ahubwo se yamwungutse vyo kuragira ziriya ntama, ryari ihishurirwa yagize, kuko yari azi ko azoragira intama ari iz'Abisirayeli, yari azi ko hazogera igihe akaba umwungere w'Abisirayeli akabayobora. Nawe rero ico gihe sinagira ihishurirwa ry'uko yagenda akaragira intama. Haleluya, Yesu nahabwe icubahiro. Hari ibihe rero tugenda tunyuramwo. Ukiriko urabinyuramo, ukiriko urababazwa hariya, uba wumva ko Imana umengo yakurenganije, ariko nta kintu ko Imana ikorera ubusa, kuko Imana yatumenye tukiri mu nda, tukiri isoro, turi mu nda za mama. Yo yari izi impamvu ituremye, yari izi ibihe byose uzonyuramwo, yari izi inzira zose uzanyuramwo, nubwo aba ari inzira zibabaje, nubwo aba ari inzira ziryana, ariko Imana yoyo iba izi impamvu iriko agucishaho. Kiya gihe yacishaho Dawidi, yariko aramwigisha kurwana zirya ndubu, kuko yari azi naja kurongora Abisirayeli hari ibyo azohuriramwo nabo, azohora intambara nyinshi. Rero aragwana n'indubu arazitsinda, aragwana n'abiyo arazitsinda. Rero namwe data, hari ibyo waciyemo kandi ubu ugicamo, hari ibyo ugenda urwana nabyo ukabitsinda, hari ibyo ugenda utsindwa ukaropesha ugasubiramo, hari ibyo ugenda utsinda ukavasa ugahura n'ibindi. Rero uko ugenda, hariho ahantu Imana iriko iragutegura. Rero hari ibihe byinshi umuntu agenda anyuramwo bigatuma aba ahantu ho kumenga yaratawe, Imana yaramuhevye, mbe kubera iki? Ariko hari uko uba uriko urahingurwa. Uko ugenda uhingurwa, aka kakakurengana, ugize umugisha ukamenya uvayo urose, uvayo utsinze, wavayo utsinze, ugahishurirwa, ukaronka diplôme canke ukaronka certificat, ugasubira ukiga irindi naryo warimenya, ukaba ugaca uvanayo ihishurirwa ry'ikindi kintu. Yose aragaheza cane. Rero ahantu hose ugenda unyura ni icigwa, kandi ico cigwa uriko uriga, ejo uzoja kwigisha, kuko ejo uzohura, nimba uriko wigishirizwa mu nzara, ejo uzohura n'abafite inzara. Nawe nimba waramaze kuronka ivyo kurya, ukaronka abafite inzara, uzamenya ko ukuntu inzara yaryana. Nimba warabuze aho kuba canke ukabura aho kurara, ejo nuhura n'ubuze aho kurara, uzamenya uti: "Nanje burya vyarambayeho." Uvuga uti: "Aha ndazi ko bibabaza." Ejo nuhura n'uwabuze minerval, nawe warayibuze, uzamenya uti: "Ndazi ukuntu minerval ibura." Nuhura n'umwana w'imfuvyi, warabaye imfuvyi, uzamenya uti: "Ubupfuvyi burababaza." Nanje reka rero, ico cose, ikintu cose wagiye wigiramwo kigenda bikwigisha kugira ngo nawe ejo nuhura n'abandi, nta kindi iryo shuri riciramo. Ikintu cose uzogenda ucamwo utavuye wize, ntabwo uvayo. Iyo uba utaratahura ntushobora kuvayo. Uvayo umaze gutahura, kugira ngo ejo uzoshike nawe, ejo nuhura n'uwundi uzovuga uti: "Nanje ibihe narabiciyemo, ndabizi." Rero bene data, nta ikintu na kimwe upfisha ubusa. Niyo mpamvu ukwiye gufata akanya ukicara, ugasubiza amaso inyuma, ukibuka ibihe Imana yakurenganije, ukibuka intambara nyinshi wanyuzemwo, ukibuka ukuntu Imana yazikurenganije n'ukuntu wagenda ubinyuramwo, ugaca uvuga uti: "Ariko nanje ndibutse aha hantu ko bitari byoroshe." Ejo nuhura n'uwundi muntu nawe afite ibyo bibazo, so wibuke ati: "Nanje ndazi ko byari bibabaje." Nawe muntu nasanga uzomufasha mu buryo bwo kumuremesha, umufashe mu buryo bwo gusenga, umufashe n'ibifatika by'amaboko ubifite. Nuko ayo rero nari numva ngomba ko dushimana Imana, hama dushimana Imana mu turirimbo, hama dusenge. Ariko numvise nyine byabaye byinshi, numvise bije uko nyene mpita mvuga. Urabona ko mvuze byinshi, ariko Yesu agira neza. Ngo uwo mwami w'abami tugomba kumuvugaho, ntitwaba ibyo tumuvugaho ni byinshi. Yakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushoboya. Yankijije ingwara ntari gukira, yankijije ingwara ntari gukira, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Yakoze imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Imirimo ntari gukora, jewe umwana w'umuntu ntari gushobora. Iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu. Ntabwo tuzongera kubabara, ntabwo tuzongera kubabara, nukuri ntabwo tuzongera kubabara, ntabwo tuzongera kubabara. Abasenze, ntabwo muzongera kubabara. Baririmbye, ntabwo muzongera kubabara. Bahanuzi, ntabwo muzongera kubabara. Abavugabutumwa, ntabwo muzongera kubabara. Oh, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, amazina yacu. Ntabwo tuzongera kubaba ngo tuzongera, aleluya, ntabwo tuzongera kubaba, ntabwo tuzongera kubabara, aleluya, ntabwo tuzongera kubabara, aleluya, ntabwo tuzongera kubabara. Oh, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu. Iyo Mana we, irazi n'amazina yacu. Oh, ntabwo tuzongera kubabara, nukuri ntabwo tuzongera kubabara. Abasenga, ntabwo tuzongera kubabara, aleluya, ntabwo tuzongera kubabara. Oh, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi, irazi n'amazina yacu, iratuzi we, irazi n'amazina yacu. Dawidi yaritegereje Imana, araraba, aravuga ati: "Izina ryayo ni ya ya ya." Dawidi yaritegereje Imana, araraba, aravuga ati: "Izina ryayo ni ya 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 ya." Tuzibera mu mahema yawe, ya ya ya, ah, ya ya, nukuri tuzibera mu hema yawe, tuzibera mu mahema yawe, tuzibera mu mahema yawe, tuzibera mu mahema yawe, tuzibera mu mahema yawe, ya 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 ya. Ibera mu mahema yawe, yo tuzibera mu mahema yawe, aleluya, tuzibera mu mahema yawe, abana bawe bazibera mu mahema yawe, basenga bazibera mu mahema yawe, baririmbyi bazibera mu mahema yawe. Ya, tuzibera mu mahema yawe, ya, ya, tuzibera mu mahema yawe.